fáilte go dtí an Féidir Leat le Gaeilge Mhaigh Cuilinn agus Conradh na Gaeilge. An bhfuil sibh ré, tá muid ré. Tá Andrea chun léamh Rita agus an Dragún le Máire Zeph agus Andrew Whitson dúin inniuh. D'fháil si an tSnáthaid Mhór an leabhar glóite seo. Míle buíochas tíobh. Hi, chuirde. Inniu Tommy chun Rita agus an Dragún le Máire Zeph agus Andrew Whitson. Seo hí Rita. Tá Rita crusta. Mar tá gach rud mí cheart. Bhfuil a Rita Dragún. Bíon Dragún crusta cosú le Rita. Roar a deir Dragún có tuireanach le torneach. Squealann sé lasracha as a bhéal go farragach te. Grad an Dragún arabal is cos é curan down cri. Is nuair a bheith siad tuirseach ag buaireach, ag squeala lasracha agus ag gradachos, tuchaí lo éisteacht. I bhfad i géin, go áit jas chiún dá ghuid féin. Agus taspáint bach Rita do Dragún an dói le hanálu go máil fiúnar gan tine be. Ní squealach a Dragún lasracha níos mú, ach go bháin lasar bheag bhídeach ó am go chéile. Dhéanamh siad córa faoin na rudaí a chorla. Neadach siad síos go sábháilte teolaí. Is marfach go sonna sásta as sin amach. Gur maithagí a chuirde. Tá mac tíre agus tóran arás a ríis chun olféis de haspáint dúin déanta le péint agus marcóir. Dús spóra chur na búcailí brainte péinte an leathnach. Thugad féint tam fada le firme. Ach anois tá sé teorm agus sábhaid chud ofis le dhéanamh. Tá rud ag an dómhhaid cosú le Marcóir peán nó féint nó péint dó. Nis tá muid chun na hofis de dhéanamh.
Taspáún. Tá an ollféis sin go hálinn. Tá me sé ré freisin? Taspáún. Tá an ollféis sin go hálinn, má sibh a buachailí. Tá muireann agus daithí chun ire agus búla chéile a chanadh agus a chaint dúna níis. Bígí linn a cháirde. Gaeilge sibhré. Síhan ire thus a crann, níl ach nó a bhána. Racha mid Uimhir le Máire Zeph gorante. Canóinna, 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 canóinna. Sibhré. Cos le chéile, cos stop my ceann, my frón, my clúsa, my bholog, my glúin, my chosa, my glúin, glúin. Cos le chéile, cos stop my ceann. Slán inis is gur a míle maithagcuibh a bheith linn in jobh. Tásúla gcuin go dtiocfaidh sibh arás le haghaidh an céad chlár eile an Féidir Leat.